আসন্ন ভিসি নির্বাচনকে কেন্দ্র করে 7 নং ডেমছড়া কচুছড়া এডিসি ভিলেজে তিপ্রা মথার উদ্যোগে এক যোগদান সভার আয়োজন করা হয়। সভায় উপস্থিত ছিলেন এমডিসি ধীরেন্দ্র দেববর্মা এবং আমবাসা ব্লক সভাপতি প্রেমলাল মলসম। এই যোগদান সভায় বিভিন্ন রাজনৈতিক দল ত্যাগ করে 49 পরিবারের মোট 156 জন ভোটার তিপ্রা মথায় আনুষ্ঠানিকভাবে যোগদান করেন। নবাগতদের ফুলের তোড়া ও রিসা দলীয় উত্তরীয় পরিয়ে স্বাগত জানান এমডিসি ধীরেন্দ্র দেববর্মা। এ সময় দলীয় নেতৃবৃন্দ নবাগতদের অভিনন্দন জানিয়ে আসন্ন ভিসি নির্বাচনে তিপ্রা মথার প্রার্থীদের সমর্থনে ঐক্যবদ্ধভাবে কাজ করার আহ্বান জানান। আমাদের ভালো লাগে, তাই এখন তো ইন্টারনেটের যুগ। আমি অনেক সময় ইউটিউব টিউটিউব এগুলো দেখে মহারাজের আদর্শকে ভালোবেসে আজ থেকে প্রতিজ্ঞা করছি এই দলেই কাজ করব। কি আদর্শটা ভালো লাগে? ওই এক সমান দেখবে সবাইকে। একতা। একতা। আপনারা প্রেস মিডিয়াকে, আজকে আমরা আমাদের আমবাসা বিধানসভা অন্তর্গত এডিসি হচ্ছে আমাদের ডেমছড়া কচুছড়া নির্বাচিত এলাকা, ভীমসবরপাড়া, আমাদের কচুছড়া এডিসি ভিলেজের অন্তর্গত। এখানে আমরা আগামী ভিলেজ কাউন্সিল নির্বাচনকে সামনে রেখেই আজকে আমরা এখানে একটা সভা করেছি। এই সভায় প্রায় 49 পরিবারের 156 ভোটার মহারাজা তিপ্রা মথাকে ওনারা স্বীকার করে নিয়েছেন এবং আজকে এখানে সমর্থন করছেন। আগতরা হচ্ছে ম্যাক্সিমাম বিজেপি এবং কিছু পরিবার রয়েছে সিপিএম থেকে, এবং আজকে এই যোগদান সভায় উপস্থিত রয়েছেন আমাদের আমবাসা ব্লক, আমাদের বিধানসভার প্রেসিডেন্ট মাননীয় প্রেমলাল মলসম, উপস্থিত রয়েছেন আমাদের ডেমছড়া কচুছড়া ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট ওয়াইজিএফের আমাদের জাকব হালাম এবং সবাই বিশ্বপতি দেববর্মা সেন্ট্রাল কমিটি থেকে আমাদের লুহাং হালাম এবং বিভিন্ন নেতৃবৃন্দরা আছেন, ওনাদের উপস্থিতিতে আমরা আজকে তিপ্রা মথায় ওনাদেরকে বরণ করে নিয়েছি। ধন্যবাদ। Belai belai kheno hambai. Tini chwng ADC hwnkhe 7 nong Demsora Kochusora tei Assembly Constituency hwnkhe 47 Ambassa. Tini oro chini Luhang tei Kumar songni luajimung bai oro kaisa joining panda chwng songcha mankha. Tini oro manjak phai manjak chini borom gwnang ani buphayung MDC Dhirendra Debbarma tei logi tongo Central ni TWF Committee ni Vice President borom gwnang Biswapati Debbarma tei Luhang Kumar tei bibinno o elakani Maharaj ni warriors tei Joseph YTF ni Jacob Halam bobo oro uposthit. Chwng tini oro dol kwtal mankha, mane borok mo sai mankha je Kochusora elaka o dirgo bochor oro CPM bo rajatw khaikha, aboni karwi bo o elaka o prai BJP no sasok. Phiyaba oro jara chwngno solya rok hinwi mano chwng, haiphano borok Maharaj no believe khaikha, trust khaikha. Ekmatro ADC elaka tongkha hwnkhe Maharaj no chwngno tisai tlang thang mannai. Tiprasa haino borokni nukhungo chakri kwrwi, lama hamya twi mahimo. Aboni bagwi bibinno rajnitik ni kousol madhyome borok dama chapa khlaijak phano tini gosiliya. Aboni bagwi oro wanjwi bosongni prai tei chini Tiprasa miligwi 49 families, 156 voters His Highness Maharaj no hamjagwi tini chini Tipra Mothano jogdan khaikha. Borokno chwng lamsokkha, tai borokni pase chwng tongnai, borokni duk sugo chwng logi tongnai. Kwbangma humki dumki phano rimano tini sarik rogo. Haiphano borok kiriliya, karon uslute uslute borok bo borokni phikungo wal nang thangkha. Aboni bagwi thwikhai to waisano thwinai. Aboni bagwi chwng thwinani swkang Maharaj no logi rin thwinai hinwi no swmai tangwi phailaikha. Aboni bagwi chwng borokni sakao onek bisas tongo. Tai agami village committee nirbachono o Kochusora village committee oro satjon member total tongo. Oro srai srai wngkha je tini o jogdan program ni bisingtwi no phainai ADC chongmari o village committee o 100% Tipra Mothani village committee oro dokhol khaisinai, abono poriskar nukjakha. Aboni bagwi jara media takhurokno hambai, tei o oro jara phainai elakani jonogonrokno chwng khabai khukbai lamsogo tai hambai. Tei Maharaj bo ayu loksithun. Hambai.